Ukraina paytahtından Mariupolge Art-tren yol ala. Böyle tren Avropa territoriyasında birinci. Tren muzıkantlar, ressamlar, aktörlar ve başqa isteklerini Startup Gogol Fest festivaline alıp ketecek. Trenni nasıl etip yaraştırğanlarını bizim çekim gruppamız kördi. Art-tren on vagondan ibaret. Adiy trenni sanat eseri yapmaq içün taqımlarnıñ eki künü bar. Birinci künü meydançıqqa kelgenimizde iştirakçiler işini başlay. İş içün mesüliyet pek büyük. Yaqında olarnıñ işlerini yüzge yaqın zenaatdaşları qıymetlendirecek. Ya nemnogo volnuyus. Azçıq eyecanlanam, çünki vagonnı birinci köre yaraştıram. Mında o qadar çoq iş olacağını beklemegen edim. Art-tren Kıyivden Mariupoldaki Gogolfestke artistler, muzıkantlar ve ressamlarnı alıp ketecek. Er bir vagon üzerinde ayrı taqım çalışa. İş qaynay, faqat ekinci künü işni bitirmege vaqıt yetmegeni añlaşıla. V obşem, eto moy vagon. U nas mayje vsi vagonı. Aman-aman episi vagonlar bir taraftan, ekisi eki taraftan tamamlandı. Episi vagonlarnı tolusınen yaraştırıp olamadıq, pek az vaqıt berildi. İcadiy insanlar işlerini pek qolay çeze bile. Teşkilâtçılar leyha festival vaqtında bitireleceginden emin. Trenniñ içi aqqında aytsaq, mında er şey plan boyunca. Er bir vagonnıñ öz mevzusı olacaq. Restoran vagonları sanağa çevirecekler, anda muzıkantlar çalacaq, musafirler içün ise launj-zona yapılacaq. Festivalden soñ trenler art tarihında qalıp, Ukrainada boyunca seyaatlarnı devam ettirecek.